eselengitshadile ke ngeli xesha ndithathwa so imeko ke ngoku iye yaphucuka kule nto uba ibemakwango ke ngoku because sisigqibelene kunzima yabo ngoku wafumana u-KFC umsebenzi kwa-KFC then uzongena apha ngoku-evarsity uyafunda imeko itshintshile ngoku njengoba sokwazi ukuthatha inkosikazi. No, itshintshile imeko kwinto ethi because remember ndathi xa gqibe i-honours ndaphangela noko umntu wakwazi ukuthenga ifriji wasithengele ibhedi akwazi ukusapota kokwabo you know and ndandifocused wena kwinto ethi ndandingayifuna laa nto uba kuthiwa kukho umntu ongusisi endithandana naye ndidlala naye nangazinento ezo game. I knew that if I want to be committed in life, one of the commitments that I need to do is to get married. Kind of nekuzimani. Yeah, you know, and then I got married to Kulosis. One time I shared Moses, yabo. Ngathi usisi awungeke ngubani. Okay. This team mhlawumbe no, my wife's name is Ovatiswa Ndlela. Was Mdantsane Majola Qendeba. Nkosikazi yami nge-3rd yakaJanuwari sigqibe 18 years sitshadile. Yo, ngineminyaka e-18. Hayi, kweli xesha kuthiwa abantu abalasti ngalo. Yeah. No. The lady, she is a lady, bro. She is a lady. Dibana ke ngoku nomava. Dibana la ecaweni. Njani ungabe Mdantsane wena usebhayi? No, what happens ecaweni mos kuba khona lana ukuthiwe abantu kuba khona imihlangano kuze i-district ethile sonke sibe lapha ecaweni. So kule nkosi ngandikhonza kuyo ke ndandingumuntu oyethanda ndandikusekomiti ndandithanda uscribe. So kwenzeka into yoba lo sisi ke ngoku yena uphuma kwecala lasebhoda. So pha ebhoda kwathiwa uyacela into yoba abe sekomitini kwela cala lasebhoda. Now so sadibana ke ngeli xesha lento yoba umtshate ngoku so funeke ndimfakele ke ubaba this is what she is supposed to be doing. No, ikhona enye ichephu naye ngokungumuntu omkhulu ngokwasesicaweni yabo. He's an elder, you know. So ndiyichazele le chephu noba yo ndamthanda lo sisi funa yabo. Ngoku akazongena kule community. Akumele uyamsondeza kanti uyambhekelisa okanye uzokwazi uzibona. Anditrustanga kwabona aba. Okay. Aba abadala aba yabo. Kulo sisi. I'm too jealous of this lady. Nada akazongena apha. Funana omnye umuntu. Yabo. Ndambona ngalamini. I think it was June 2007. June 16, 2007. And then 6 months then I got married. Yeah. Ayashesha. Phofu ke xa kudijane enkonzweni ecaweni. Yeah. Ayisikhuthaza lesijolo nesimejo. Yeah. Fanele uba kutshatwe. Yeah. Siyayincoma loo nto leyo uba ibe ngumzekelo omhle ilaste. Kwenzela nomnye othi hayi ngamtshata njani into endisandodibana naye abone uba iyakwazi ukwenzeka. So it happened to me and I'm still staying with her. We've got 2 children, boys. Isaiah is the older one and Abel. We're still together. Hey, yabona ndiqaphela la magama ngawasebhayibhileni na. Isaiah lo kunye no-Abel ngawasebhayibhileni nawe ke nguJoshua. Yebo? Bhayibhile le. Ukhona umhlobo wami endihamba naye apha very critical of that. Very critical of that.
But yes, we are coming from that kind of a Christian centered background. But the lady man prole so good analysis. Yeah. Njengoba esibukele ke ngoku into nombulela ngayo. Khona izinto ziqonba akho naphakathi yazi appreciate grateful but awukhange umuntu uxelele yebo. So into ikhumbulayo nje benye onothi kuye yabulela ngento ethile. I'm grateful for into ethile. Yeah, man. My wife Ufati, I appreciate the fact that ube one interest yaleno ndifunayo ebomini. My wife, when I met her, I told her I want to become a psychologist. My wife nguye owathi kum hamba esikolweni. I will look after your mother and our children. Our competition next support. Waphangela yedwa my wife waphangela yedwa supporting my mother and myself and my kids. And she wanted me to get what I want. Hi. You know, so I will always, what I am today, you know, abantu babona uNdlela, Joshua Ndlela, who is a psychologist. If it was not for Uvatiso, I don't think I would be where I am now. And the other thing, man, okay, she's not an angel. Okay, she's not an angel. She's a human being. But I have noticed that akakho insecure. Abona umsebenzi wami wena brati. Sebenza ngabantu. Yeah. And my mom, she's not. My wife, she's not. And I appreciate her for that. You know? Baku cases have been you. Hi. So, but my wife will always stick around with me. And I appreciate that for her. You know? Hayi masimbulele sisi apho sibukele khona asiyabulela. Imeko ezifana nezi zinqabile ixesha elininzi uthi nebumuntu aphelwe ngumsebenzi phasala ke yonke into yakhe ubone uba uchithe kumtshato akasahlonitshwa nasefemelini yonke laa nto xa yena ethe nca ekusapota into enkulu kakhulu leyo.